Buen día, hola. Pues comenzamos de nuevo. 자, 이번 시간에는 라이프라인 하나님 편에 대해서 강의를 시작하겠습니다. Y vamos a comenzar nuestra línea de vida por material de nuestro tema es Dios. 하나님이 누구신가라고 했을 때 ¿Y quién es Dios para nosotros? 누구든지 고민이 많습니다. Y tenemos que hacer pensar a nosotros. 하나님이 보이시지 않기 때문에 고민이 많은 겁니다. Porque no vemos, no se ve. 이렇게 보이면 뭔 상관이 있겠어요? 보는 게 믿는 것인데. Si podemos mirar, podemos ver, ¿qué va a ser problema para nosotros? 그래서 하나님은 항상 보이지 않기 때문에 믿음에 항상 장애를 겪고 있습니다. Y por eso nosotros vamos a tener mucha gente, vamos a tener problemas porque no se ve y no podemos reconocer. 자, 그래서 1번 하나님은 누구신가에 대해서 구체적으로 생각해 봅니다. Y vamos a pensar entonces quién es Dios para nosotros. 자, Vamos a pensar en eso. 1번, 2번, 3번을 한번 읽어주도록 같이 합독하도록 하세요. Y vamos a 1번, leer, 3번. vamos a leer con nuestro material el punto 1 y el punto 1, 2, 3. Vamos a leer todos juntos. 1번, 2번, 3번 한번 Bien. 읽으시라고. Vamos a leer todos juntos. Dios ha sido considerado desde la antigüedad como un ser misterioso que los seres humanos no pueden entender fácilmente. Según el pensamiento humano, Dios es percibido como el absoluto y no es reconocido como tal, debido a que Dios está en la eternidad y el hombre nunca podrá conocer a Dios a menos que Él mismo se revele a sí mismo. 아무리 인간들이 궁금해도 하나님께서 자신을 밝혀주지 않으면 인간은 하나님을 알 수가 없는 것입니다. Y así que si el Señor no revela a nosotros, nosotros mismos no podemos encontrar, ni conocer, ni saber por Él nada. 그래서 저와 여러분들이 하나님은 보이지 않다 하더라도 우리가 믿고 있지 않습니까? Y aún así nosotros creemos en el Señor, ¿no? 어떻게 믿습니까? 하나님이 나타내 주셔서 믿는 겁니다. ¿Cómo creemos en Él? ¿Cómo vamos a tener fe en Él? Porque Él reveló a nosotros de sí mismo. 우리가 정말 그런지 안 그런지 우리 성경을 하나 찾아봅니다. 출애굽기 6장인데 Vamos a ver cómo es. 6장 2절 Vamos a buscar el Éxodo 6:2. Éxodo 6:2. 2절 3절 한번. Éxodo capítulo 6, versículos 2 y 3. Habló todavía Dios a Moisés y le dijo: Yo soy Jehová, y aparecí a Abraham, a Isaac y a Jacob como Dios omnipotente, y más en mi nombre Jehová no me di a conocer a ellos. 자, 여기 보면 하나님이 자기 백성들에게 전능의 하나님이라고 나타내셨다고 되어 있습니다. Ahí, como conocemos, el Señor apareció, demostró que el Señor es omnipotente. 정말 그렇지 않습니까? 하나님은 보이지 않는데도 불구하고 이스라엘 백성들을 애굽에서 구원해 내셨어요. No es verdad que él es omnipotente porque el Señor le sacó a los israelitas de Egipto. 애굽 백성들에게 10가지 재앙을 내렸지 않습니까? Él le dio de 10, como digamos, 재앙, 10가지 재앙. de repente se me fue 10. ¿Eh? Vamos a decir, desastre o la maldición le hizo a Dios. No a Dios, Dios a los egipcios.
또 홍해를 갈랐잖아요. Él separó, abrió la mar roja. 이런 것이 내가 바로 전능한 하나님이다라는 사실을 보여주는 거예요. Esa es que demuestra el Señor es omnipotente. 이제는 그렇게 하셨던 하나님께서 이제부터 나는 여호와다라고 나타내셨습니다. Y de este momento el Señor reveló su presencia que soy Jehová, tu Dios. 이 여호와라고 하는 말은 대단한 호칭입니다. Y este nombre Jehová es un nombre grandioso. 여러분 이스라엘 백성들에게 나는 여호와다 하면 모든 해답이 다 되는 거예요. 결론이 다 그거예요. Ese nombre cuando revela a los israelitas es solución total para ellos. 우리가 잘 알다시피 여호와는 구원한다는 뜻이 있습니다. 구원자. En el nombre de Jehová significa primero el Salvador. 적군이 많이 쳐들어옵니다. 그러면 적으로부터 구원해야 되잖아요. 하나님께서 막아주시는 거예요. Cuando vienen enemigos, múltiples enemigos, el Señor protege a nosotros y contra ellos pelea. 광야를 걷는데 물이 없어요. Cuando no hay agua en el desierto, 하나님께서 반석을 쳐서 물을 나오라고 명령하시면 물이 나옵니다. Él abre roca para sacarle el agua. 백성들이 사막에 먹을 것이 없습니다. 배가 고픕니다. Cuando no hay comida en el desierto, 하나님께서 만나를 내리십니다. el Señor baja o le da a los israelitas el maná. 자, 구원자라 나는 여호와다는 말은 무엇이든지 안 되는 일이 없는 그러한 호칭입니다. Esa palabra o nombre del Señor Jehová es Salvador y que todopoderoso y omnipotente. 하나님은 이러한 전능한 하나님이요 여호와 하나님이시기 때문에 여호와여라고 부르기만 하면 모든 문제들이 다 해결됩니다. Es porque el Señor, su nombre es Jehová, tiene poder y omnipotente, tal vez todopoderoso, y cuando llamamos nosotros, gritamos, proclamamos y resuelve todo nuestro problema por el Señor. 이스라엘 백성들에게 여호와 하나님은 너무나 중요한 이름이에요. Y para ellos, para israelitas, es muy importante el nombre de Jehová. 저와 여러분들도 마찬가지입니다. 여호와라고 부르기만 하면 안 될 일이 어디 있습니까? 다 해결이 됩니다. Y para nosotros también, cuando clamamos al Señor, soluciona todo, que recibimos todo. 이렇게 하나님은 이 능력의 하나님, 또 여호와 하나님으로 나타내 주셨어요. 이스라엘에게. El Señor de sí mismo reveló de sí mismo el poder de Él y presencia de Él. 그래서 이스라엘 백성들이 하나님이 살아계시고 우리를 도우시는 그러한 하나님이시구나라는 사실을 깨달아 알 수 있는 거예요. Y por eso a los israelitas reconoció y conoció a nuestro Dios Jehová es Salvador y que está con nosotros. 자, 두 번째 하나님의 본질적 특성을 우리 살펴봅니다. Y segundo, el punto 2, nos vemos como que la naturaleza del Señor, de Dios. 하나님은 보이지 않는 분이기 때문에 추상적 개념으로 존재하시는 추상적 개념. El Señor no se ve, no podemos ver y por forma, entonces queda en nosotros una imagen abstracta. 왜냐하면 하나님은 보이지 않는 영이시기 때문입니다. Porque el Señor es espíritu que no podemos ver, no se ve. 영은 보이진 않지만 존재하셔요. 살아계셔요. El espíritu no se ve, pero existe. 자, 가령 하나님은 사랑이시다. 참 어떻게 어떤 개념이 없잖아요. 이게 추상적 개념인 거예요. Por ejemplo, Dios es amor. Cuando dice la Biblia, nosotros no podemos formar, no podemos ver a nuestro Dios. Amor no se ve, no puede formar en alguna forma. 또 하나님은 거룩이시다. Y cuando dice también misma cosa, cuando dice nuestro Dios es santo y no tiene forma alguna. 자, 그래서 하나님께서 세 번째
우리 인생들에게 하나님을 잘 이해하실 수 있도록 상징적으로 나타내 주셨어요. 상징적. Entonces el Señor demostró y reveló alguna manera, vamos a decir, demostró su presencia y su poder como símbolo, demostró a nosotros. 그래서 모세에게 불 가운데 하나님이 나타나셨습니다. Así apareció como fuego delante de Moisés. 또 물 가운데도 나타나셨어요. 성령도 también, 물 위에 나타나셨잖아요. También apareció como agua que fluye en todos. 또 예수님께서도 물 위에 걸으신 적도 있으셔요. Y también el Señor caminó sobre el agua. 이것은 하나님께서 물로써 온 우주 만물을 다 다스리고 생명을 다스리시다라는 그런 상징적인 뜻이 있습니다. Eso significa que con el agua, con el Espíritu, el Señor está gobernando, manejando al mundo y a todos nosotros. 또 하나님은 바람으로도 자신을 나타내십니다. 바람. Y el Señor aparece como vientos. 여러분 성령도 사도행전 2장 2절에 보면 불과 성령으로 임한다고 돼 있잖아요. 임했다고 돼 있잖아요. Y en el 바람. Hecho 불. 2 y 2 aparece como fuego y viento, aparece nuestro Señor o Espíritu Santo, aparece como fuego y viento. 자, 우리가 바람은 볼 수는 없지만 바람 소리는 들을 수 있지 않습니까? Y nosotros no podemos ver el viento, pero escuchamos que pasan. 불도 우리가 볼 수 있잖아요. 육신의 눈으로. Y el fuego podemos ver. 그 가운데 나타나셔서 내가 이렇게 살아있는 하나님이다라는 걸 보여주신 거예요. Así demostró el Señor como fuego y viento, y yo estoy vivo, estoy contigo, estoy trabajando contigo como viento y fuego. Así demostró. 처음 사람 아담도 처음에 창조한 게 흙이었어요. 흙. Y primer humano, Adán, fue creado con la material de la tierra. 그 코에다가 바람을 불어넣었잖아요. Y cuando le dio un suspiro, Adán se fue vivo, ese fue vivo, ¿no? 성경에 이 천사들이 바람을 붙잡고 있고 바람을 불게도 하고 이런 그 기록도 나타납니다. Y en la Biblia aparece mucho del viento que mueve y obra como Espíritu Santo que mueve como vientos. 예수님도 바람을 다스리셨어요. 바람아 잔잔하라. 잔잔해졌잖아요. Y también nuestro Señor Jesucristo también ordenó al viento para calmar el mar. 즉 성부, 성자, 성령 삼위 하나님께서는 인간들이 믿을 수 있도록 이렇게 잠시 보이는 그런 하나님으로도 나타내신 적이 있어요. 불 속에서 나타나고 바람 속에서 나타나고 또 물 가운데 나타나고. Así Dios Trino nuestro aparece como en el agua, sobre agua, dentro del fuego y con el como viento, y así demostró a nosotros, reveló su presencia, su existencia a nosotros. 이런 하나님의 형상을 우리 인간들이 받았습니다. Y así recibimos nosotros imagen y semejanza de nuestro Dios. Nosotros recibimos de así. 자, 그래서 우리가 여섯 번째로 나온 여섯 번째. Personalidad. Punto 6. ¿Cuál es la personalidad de nuestro Dios? 하나님 이렇게 보이지도 않고 뭐 잠시 불로도 또 불 속에서 바람 속에서 나타났다 하시더라도 일단은 보이지 않지 않습니까? Así que aunque aparece viento, en el fuego, pero nosotros no vemos directamente a nuestro Dios. Aún están revelando de sí misma por medio de esos. No es el mismo, ¿no? 그럼에도 불구하고 하나님께서 인격적인 성품을 가지고 계십니다. A pesar de apariencia de su dignidad de Dios, el Señor también tiene un carácter de humanidad, de personalidad de nosotros. 자, 6번의 1번 우리 한번 다 같이 읽어보십시다. 6번의 1번. El punto 1, vamos a leer todos juntos.
Debido a que Dios posee el carácter de los seres humanos, también dice que Él es la personalidad de Dios y se llama un Dios personal. 자, 그 다음에 4번 봅니다. 4번도 한번 같이 읽어보시죠. Punto 4 tiene celos, ira, envidia, tienen todos estos caracteres de nuestra humanidad. 어떻게 보이지 않는 하나님께서 이러한 인간들이 가지고 있는 이런 성품을 가지고 계실까요? Y como un Dios que no tiene forma ni que podemos ver, y el Señor cómo tiene esta característica de la humanidad. 사실은 하나님께서 이러한 성품을 가지고 계셨기 때문에 우리 인생들도 가지고 있는 거예요. Y nosotros tenemos mismo carácter de envidia, ira, y alegría, todo estos. ¿Sabe por qué tenemos nosotros? Porque nuestro Dios tenía o tienen ese carácter de nosotros. 자녀들이 부모를 닮듯이 우리 사람들도 하나님을 닮은 것입니다. Nuestros hijos, como nuestro hijo que le parece a su padre, y nosotros también le parecemos a nuestro Dios. 그래서 저와 여러분들도 이러한 하나님의 성품을 가지고 있어요. Y por eso nosotros tenemos esa característica de nuestro Dios. 그래서 하나님을 우리는 인격의 하나님 이렇게 부르고 있습니다. Y por eso nosotros le llamamos a nuestro Dios, Dios, vamos a decir, Dios personal, decía acá, ¿no? Dios personal. Por eso le llamamos a nuestro Dios, Dios personal. 자, 6번에 7번 다 같이 한번 읽어봅니다. 7번. 6번에 7번 다 같이 한번 El séptimo punto, vamos a leer todo junto. Este es un Dios invisible, pero debido a que tiene característica humana, se manifiesta a los humanos de varias maneras. 자, 그 다음에 8번으로 넘어갑시다. 8번. Punto 8, el misterio de Dios. 자, 하나님은 신비하신 하나님이라고 우리는 말하고 있습니다. Y él está escrita expresando el Dios es misterioso. 우리가 앞서 하나님이 나타내시는 만큼만 우리가 하나님을 알 수 있다고 말씀을 이미 드렸습니다. Y nosotros escuchamos y hablamos de nosotros podemos conocer, es muy limitada porque el Señor demuestra hasta cierta punta nada más. 하나님께서 이렇게 나타나시는 가운데 나타내 주셔도 우리가 이해할 수 없는 그런 부분들이 있어요. Y también hay mucha parte que no podemos entender y no podemos conocer y reconocer el parte de nuestro Dios en nosotros. 자, 거기 보면 8번에 1번 한번 같이 읽어보실까요? El punto 1 de 8 es vamos a leer todo junto también, es un misterio que no se puede expresar como nosotros, y el Dios plural que se usa en comunidad para Dios mismo. 여기 그 창세기 1장 26절에 보면 Podemos ver el 1:16. 여기 보면 Entonces dijo Dios, 하나님께서 우리의 형상, 우리의 모양 이런 말이 나오죠. y dice así, hagamos al hombre a nuestra imagen conforme a nuestra semejanza. 우리가 알기로 하나님은 한 분이신데 우리라는 복수의 표현을 썼어요. Y aquí está escrita y expresando nosotros con plural, como nosotros, por sentir nosotros, conocemos nuestro Dios es un solo Dios, pero aquí está escrita, nuestra Biblia está escrita como plural, nuestros. 하나님은 한 분 하나님이신데 성부, 성자, 성령 이렇게 삼위가 계신다고 말하잖아요. Y como sabemos que nuestro Dios es uno, pero expresamos que el trino, Padre, Hijo, Espíritu Santo, ¿no? 이러한 부분을 우리 인생들은 이해할 수가 없어요. Y nosotros como humanidad, como humanos, no podemos entender
sus trinos. 그래서 하나님을 신비하시다, 신비한 하나님을 우리는 표현합니다. Por eso nosotros expresamos a nuestro Dios es misterioso. 자, 하나님께서 이렇게 신비한 하나님께서 어떻게 일을 하시는가? 9번. Entonces, ¿cómo trabaja el Señor? ¿Cómo obra el Señor en nosotros y en el mundo? 자, 첫 번째, 하나님은 모든 일이 어떻게 될지를 미리 아시고 예정하신다. El Señor sabe y todo anticipa de lo que sucederá. 또 2번, 하나님은 모든 일에 예정하시고 그 예정하신 계획대로 진행하신다. 여기 2번. Y como dice en la Efesio, el Señor sabe todo y predestina, o sea, predestina todas las cosas y conforme al propósito que hace todas las cosas según el designio de su voluntad, y está escrita en Efesios 1:11. Él sabe todo y anticipa y está planeado todo que va a suceder. 3번에 보면 하나님은 그분의 섭리와 때가 찬 경륜에 따라서 하나님 나라를 이루어 가신다. Y dice el Señor, dándonos a conocer el misterio de su voluntad, según su beneplácito, el cual se había propuesto en sí misma, el Señor está llevando todo con su providencia y por su cumplimiento. 자, 그래서 우리가 하나님을 알 수 있는 방법은 그 결과를 보고 압니다. Y por eso nosotros podemos saber y conocer a nuestro Dios, la obra de nuestro Dios, y nosotros sabemos por su resultado que acontece en nuestra vida. 자, 그러니까 하나님은 일로서 자기가 하신 그 어떤 일의 결과로서 우리들에게 나타내 주시는 거예요. Así demuestra con su hecho, demuestra a nosotros su presencia y su obra. 예수님께서 너무나 잘 알다시피 안진뱅이가 있습니다. 그런데 예수님께서 일어나라 말씀만 하셨는데 일어났어요. Entonces, como sabemos que en la Biblia está escrita, nuestro Señor Jesucristo le dijo al paralítico, ordenó solamente y levántate, y el paralítico levantó. 그래서 이렇게 하나님께서도 마찬가지지만 예수님도 마찬가지고 결과로서 그분의 능력을 나타내 주시는 거예요. Así demuestra su poder y poderío por su resultado y hecho demuestra a nosotros su obra y su poder. 어떻게 말씀으로 안전병을 일으킵니까? 말이 안 되는 거죠. Y como nosotros no podemos entender con la palabra y ordenar a los paralíticos que hagan levantar. 만약 그 안진뱅이를 일으킨다고 한다면 그 안진뱅이를 병원에 데려가서 다 엑스레이를 찍고 수술하고 이게 가능한 건지 수술로서 이렇게 일으키는 거예요. Como tiempo moderno nosotros que la manera de hacer levantar un paralítico tenemos que llevarle al hospital, hay que ¿cómo se llama? Rayo X, hay que estudiar todo y al final con hacer operación ya se puede levantar. Pero el Señor hizo con una palabra ordenando que levántate, se levantó. 그런데 예수님은 말씀 한마디로 벌떡 일어났잖아요. 벌떡. Así, nuestro Señor, por una orden, ya hace levantar al paralítico. Amén. 이것은 예수님께서 능력으로 그 자신을 나타낸 거예요. Así, el Señor demostró su poder con este hecho. 그래서 우리는 예수님을 보이는 하나님 이렇게 말합니다. Por eso nosotros hablamos y llamamos a nuestro Señor es Dios viviente. 예수님의 본질은 사실 하나님이셔요. Y su personalidad de trino es Dios mismo. 그래서
그러나 인간의 육신을 입고 오시는 것도 이것도 사실은 능력입니다. Y Él vino con cuerpo de humanidad y eso también es un poder de Dios. 이렇게 하나님은 예수님처럼 보이시진 않았지만 수많은 능력들을 행하신 그 결과로서 하나님은 자신을 나타내 주신 것입니다. Así el Señor nuestro Dios demostró todos los poderes, su poder y demostró como su hecho, la obra con la obra del Señor y demostró de sí misma a nosotros. 그런데 안타깝게도 우리 인간들은 악해서 뻔히 보면서도 믿지를 못하는 거예요. Pero lastimosamente nosotros o la humanidad no quiere reconocer a nuestro Dios, aunque estamos viendo todas las cosas que están sucediendo en el mundo, no cree y no puede creer. 그래서 이렇게 사람들이 믿지를 않기 때문에 Y por eso que no creen en el Señor, 하나님은 그 믿음을 의로 여기시고 por eso el Señor ve en nuestra fe y mirando a nuestra fe se pone y se considera es justo. 창세기 15장 6절 말씀에 보면은 아브라함이 여호와를 믿으니 여호와께서 그를 의로 여기시고 이렇게 말씀하십니다. En el Génesis considera, el Señor está diciendo, al ver a Abraham, que Abraham, mirando su fe de Abraham, consideró ser justo. 저와 여러분도 마찬가지입니다. 아브라함의 자손인 예수 그리스도를 우리가 믿으면 우리도 의로 여기셔요. Y nosotros también. Cuando nosotros creemos en el Señor considera a nosotros justos. 의로 여기신다는 말이 무슨 뜻입니까? ¿Y qué significa el justo? Considera justo a nosotros. 우리를 죄 없다, 거룩하다고 인정해 준다는 뜻입니다. El Señor reconoce a nosotros que a nosotros como justo somos limpios y limpios de pecado. 그래서 예수를 믿게 되면 우리가 하나님의 자녀가 되고 구원받는 은혜를 입게 되는 것입니다. Por eso cuando nosotros creemos en el Señor y nosotros somos considerados justos y considerados como hijos de Dios. 이렇게 하나님은 결과로서 항상 하나님의 일하시는 것을 나타내 주십니다. Por eso así el Señor demuestra y considera a nosotros como justo y Él demuestra su presencia y su poder. Se demuestra a nosotros el hecho. 하나님은 이렇게 그 일하시는 방법을 항상 결과로서 나타내 주십니다. El Señor demuestra su obra y su manera de obra demuestra como a nosotros sus hechos, su poder. 하나님이 말씀으로 이 세상을 창조하시니라 그렇게 말씀하셨습니다. Así el Señor creó al mundo con su palabra. 그러니까 하나님께서 일하는 모든 일들은 전부 다 하나님의 계획하고 예정하시고 그 예정하신 것을 이루시는 그런 하나님이시다 그런 뜻입니다. Así que nuestro Dios planea, proyecta y predestina y todo esto demuestra el hecho de su poder y poderío de su presencia y su amor a nosotros. Así que así es nuestro Dios. 자, 그다음에 10번 하나님의 버리심에 대한 허락 여기 대해서 잠깐 하고 마치겠습니다. 하나님의 버리심에 대한 허락. Un poquito, el punto 10. Permiso para descartar a Dios. Está un poco confundida esta traducción del libro. Y cómo reconoce o cómo deja lo que significa en eso. 10번의 2번처럼 예정 안에서 선택한 것처럼 버림도 있다라는 사실입니다. El punto de esto es cómo abandona a nosotros. El sistema de esto no es permiso, sino que cómo abandona, cómo deja a nosotros, el Señor a nosotros cuando dejamos nosotros. Y entonces vamos a leer punto 2. Punto 2, sí. Vamos a leer. Hay elecciones y abandonos en el conocimiento previo y el calendario de Dios. 자, 10번에 4번 보면
하나님의 허용은 이- 구원의 탈락까지도 포함된다라는 사실입니다. El permiso de Dios incluye la eliminación de salvación. Y ahí dice en la Biblia, recayeron, sean otra vez renovados para arrepentimiento, crucificando de nuevo para sí mismo al Hijo de Dios. 그 5번에 보면 참새 한 마리도 하나님의 허락을 해야 떨어진다고 그러잖아요. Pero podemos ver en punto 5, y no se permite nuestro Dios a caer un pajarito. Entonces no se venden dos pajarillos por un cuarto. Con todo, ninguno de ellos cae a tierra sin vuestros padres. Cuando 제가 설명을 좀 할게요. 많이 조금 달라요. 아 그래요? 예. Le voy a vamos a traducir de otra manera. El Señor no permite a nosotros, vamos a decir, no da permiso de dejar al Señor. Quiere decir, el Señor deja a nosotros cuando nosotros dejamos a Dios, y el Señor no da permiso, pero no deja caer a nosotros. Eso es lo que contenidos están diciendo, pero el título es permiso de descartar a Dios, un poco diferente el sentido de traducción. Entonces, nosotros dejamos, quiere decir, nosotros dejamos a Dios, pero Él, nuestro Dios, no castiga directamente en esos momentos. Aún así, deja a nosotros para que vuelva al Señor. Eso es lo que está diciendo. ¿Señor? El libre albedrío. Sí, libre albedrío, vamos a decir. Eso es lo que fue permitido a nosotros. Eso es lo que permite a nosotros. Aunque dejamos nosotros, no abandona. 히브리 6장 3절 6절 거기 한번 보시면 잘 나와 있잖아요. 히브리 6장 3절에서 6절. 어디입니까? 그 마지막. Hebreos. La palabra de Dios, Hebreos 6, 3 a 6. Y recayeron y sean otra vez renovados para arrepentimiento, crucificando de nuevo para sí mismo al Hijo de Dios y exponiéndole a vituperio. Bueno, eso es lo que está expresando de eso, ¿no? 자, 우리가 이 시간 이렇게 하나님이 어떠하신 분인가에 대해서 우리가 살펴봤지 않습니까? 하나님은 우리가 볼 수 없지만 보이지 않는 능력이십니다. Así que nosotros no podemos ver a nuestro Dios, pero el Señor es omnipotente y todopoderoso y demuestra a nosotros con su poder y con su hecho de la obra y la creación, demuestra a nosotros. 성령도 마찬가지 보이지 않는 능력이십니다. Así, nuestro Señor, el Espíritu Santo también es un poder que trabaja y obra como Dios en nosotros, en el mundo. 예수님만 잠시 동안만 보이는 능력이셨습니다. Y el único que demostró su poder y su cuerpo humano a nosotros fue nuestro Señor Jesucristo, que apareció al mundo y era Dios presente en nuestra vida. 여러분, 하나님은 보이시지 않지만 이렇게 하시는 그 일로서 우리들에게 항상 나타내주고 보여주십니다. Así que nuestro Dios no podemos ver nosotros, pero el Señor demuestra su poder a nosotros y su hecho y la obra, y demuestra a nosotros su poder. Sí. 그 하나님을 저와 여러분들 깨닫고 인식하고 잘 받아들여서 불신 세계의 수많은 영혼들에게 하나님을 잘 소개하실 수 있는 저와 여러분들이 될 수 있기를 주의 이름으로 축복합니다. Así bendigo que nosotros que aprendemos todo esto y reconocemos a nuestro Dios para salvarle al mundo y para presentarle al mundo nuestro poderoso Dios. Así lo bendigo. 자, 기도하고 마치겠습니다. Vamos a 감사합니다. orar. 하나님. Agradezco, Señor,
이렇게 하나님이 어떤 분인가에 대해서 공부할 수 있는 복을 허락해 주셔서 감사합니다. Así agradecemos, Señor, por darnos esta oportunidad de conocerte a ti. 우리들에게 보다 더 하나님을 잘 알 수 있도록 축복하옵소서. Y ayúdanos a conocerte a ti para conocer bien profundo de ti, Señor. 예수님 이름으로 기도합니다. 아멘. Oramos en nombre de Jesús. Amén.